testa capelli fronte faccia bocca pelle lingua naso narice dente denti molari palato mascella baffi barba labbro occhio palpebra ciglio sopracciglio orecchio tempia guancia mento collo gola spalla petto seno capezzolo polso braccio ascella gomito pollice palma dito mano unghia schiena natica anca polpaccio ombelico pancia vita pene vagina ginocchio caviglia gamba coscia piede pianta del piede tallone dito del piede tango tango Grazie a tutti.